Saya awalnya anak saya batuk. Setiap batuk itu, itu batuk terus selama setengah jam. Tapi setelah anak saya minum Volten dari kopi, alhamdulillah sekarang sudah sembuh. Awal-awalnya pas lagi batuk itu sehari minumnya 2 kali selama 5 hari. Habis itu 1 hari 1. Alhamdulillah sekarang udah sembuh total. Batuknya berapa lama itu sampai ke Volten? Ada tuh 3 bulan dia batuk gitu Pak. 3 bulan. Iya. Cuma alhamdulillah setelah mengenal dari produk dari Volten, alhamdulillah anak saya sampai sekarang itu. Ya. Nah, yang ngenalin siapa Bu? Dari awalnya dari teman saya Mbak Tri Astuti sama Buning. Yang dari Leader Dulu Kidul ya. Jogja ya. Iya. Ya, alhamdulillah sekarang anaknya udah sembuh ya Bu ya. Alhamdulillah udah sembuh. Ya. Terima kasih. Dari Volten. Terima kasih Bu. Ya, inilah testimoni pada saat presentasi di Volten Harapan Indah Bekasi.